He weer op den Bremer Freemarkt, een von de öllsten Volksfeste von Düütschland, jümmers mit von de Partie, de Roland. Noch hüüt steiht he för den Bremer Freesinn. Dat ole Raathuus, dat dat buut warrn schull, hebbt de Bremer sülvst beslaten. Ok dat en Utdruck von den Freeheitswillen. 1260 warrt de fre'e Rieksstadt Deel von de Hanse. In den smucken Raathuussaal versammelt sik de Hansekooplüüd, wenn se wat to besluten hebbt oder fiern wüllt. As in de Boden von den Freemarkt geiht dat de Bremer Börger meist üm dat Geschäft. Siet Johrhunnerte kann een an'n Ingang von de Koopmannschap, hüüt de Handelskamer Bremen, ünner dat Stadtwappen mit de Slötel lesen: Buten un binnen, Wogen un Winn. De Düchtigen un de mit Mumm in de Knaken, de sik as Hansebund sogor mächtiger föhlt as Papst un Kark. An den groten Marktplatz mit Raathuus staht de Karken an'n Rand. Aver he is merrn op: de Roland mit Sweert un Riekswappen. Wogen gaht na buten un kaamt rin, na binnen. De Slötel för de Bremer Freeheit prunkt ok op de riesigen Rootwienfaten in'n Raatskeller. Bi't Geneten warrt hier Hanseglück un Bremer Stolt eens. Op de Stadtwaag den Profit meten un op'n Freemarkt wedder utgeven. So nehmt dat de Bremer in't Middelöller heel licht mit Lübeck op, de Königin von de Hanse, de keen Roland hett.